kane ke parti NPP kamde ke parti Thang Ïingmane Hynrei kade ke parti Shna Ïingmane Kumbakat angot ki MDC kilawan siya kajingalap election jang ka National People's Party NPP kabala long menta kasngi kalay tarik ujemang hakasnong lingkoy. Kani kajingwan simbenta jangki kalong man ajing kasyan ni ukertong ka NPP na soyang constituency uba samlin malnyang. Haba ajing akran hakani kajingalang u Chief Executive Member ka GHADC u Thombor Shiwat ula ong makajingwan jangki hakani kajingalang kalong ro ban kasyan erngyo ya u candidate kani ka constituency. Ula ong ro bakaladon kajing kino kababun rukom hakabayade baka party NPP hendoy kitagi bakino kilaklet bakidon lang hakaju kalyang baka NPP hakabot. Hakani kajingalang ula ong ro bakadon kajing kino baka NPP kade ka party ka Thang Ïingmane hendoy ula kenta ya kata dakabaong baka de ka party Shna Ïingmane. Ngiwan ban pener niu bat ban wan ai kubule ya ibaden samlin namar balai ibaden samlin ilalong inang Ïngmane lani MLA jong pi hakalekan last 5 years yo I sibun gay kijin keno kijin kento hakajin yadai bat kani ka party NPP kedeng Kibadan kahok banjit ya kita kinang Ïngmane kita ni. Sewa. Wanam sap ya kita kijing pensoy. Wanam sap ya kita kijing kena kijing kenta. Wanam ngai. Bak kita kijing kena bak kiong ba ka NPP kadai ka parti Thang Ïingmane. Kata kadai ka babakala. Bak kadai ro kijing kena ka bathala. Hakajing yoi kijangi bakade ke parti. Hakino kino ki meeting selne hakino kino ki jaka. Swaban pelong ni jingala. Kane ke parti NPP kaju pelong swa da ke jing duai. Kane ke parti ke bangai bat ke ba itu bat ke mane. Ya utau belai ubaim udongi. Kadang ke jing senia. Kamde ke parti Thang Ïingmane kamde ke parti Thang Ïingmane Hynrei kade ke parti Shna Ïingmane kan mau bahaya kata baro kap diang lut ya ki jai niam ke beper ke kedup lang bakalong kum ke wei niki parti jong ke state jong I klem na tau klem na dan ke dia per hap diang kiniam ke kom bangi diang lang Yaki kum kawai kayeng, kum kawai ke parti, bat kum kawai ke din sensar, ban yalamnya ke state makalaya ke kawai. Kajingalap election hapot soyang constituency, kadangnya syakmat hakabaki sengsan hima ki babun, bidang penlongi kajingalap hakaleng ke constituency.